Haino Kaisaswk Themrang bai Swkrwb Khlawi Rwjakha Jampuijala BJP Bodolni Tangnok Patimwngni Koktwma Mankheno Patimwng Thaio Thangwi Sogwikha police Jampuijala amseo Haino Rwjakha Khorang Bodolni Tangnok Ashlo abo haike BJP ni Tangnok Swbai Swkrwb Khlawi Koktwma Mankheno Patimwng Thaio Thangwi Sogwikha police Yang takso fighting ke Patimwng ti kokslo sam kasaka police ni buskangono Swbai Swkrwb Rwjakha hene Ashni Patimwng ti Jampuijala amseo Rwjakha flaka Bureau report Chini Khorang.